33 регион хушшинче виҫҫӗмӗш. Шупашкарти ачасен пӗрремӗш искусство шкулӗн «Эмоци» ташӑ ушкӑнне ҫӳрекенсем пултарулӑх коллективӗсен «Раҫҫей пӗрлӗхӗ» тата «Раҫҫей пуянлӑхӗ» конкурс фестивалӗнчен таврӑнчӗҫ. Петр Пашков «Эмоци» ташӑ ушкӑнне 8 ҫул ертсе пырать. Ҫак вӑхӑтра ӑҫта кӑна ҫитмен вӑл хӑйӗн вӗренекенсемпе: Болгари, Испани, Кипр, Крым. Ҫак ачасен ушкӑнӗ тин ҫеҫ йӗркеленнӗ-ха, вӗсем халиччен ют хуласенчи конкурссене хутшӑнса курман. Тӳрех 2 кубокпа таврӑннӑ: пӗри Раҫҫей пуянлӑхӗ, тепри Раҫҫей пӗрлӗхӗ. Анчах мала тухма ҫӑмӑлах пулман. Эпир ташлама тухиччен пӗр ушкӑнӑн музыка чарӑнса ларчӗ. Пирӗн те ҫавӑн пек пуласран хӑранӑччӗ, анчах пӗтӗм те йӗркеллӗ пулчӗ. Питӗ лайӑх ташларӑмӑр. Ҫак конкурс пин ытла ҫынна пухнӑ. Космос концерт залӗнче иртнӗ 44-мӗш фестиваль-конкурса хореографипе вокал, фольклорпа инструмент калакан ушкӑнсем хутшӑннӑ. Коллективсем тӗрлӗ ӳсӗмрисем пулнӑ. Ҫакӑ эмоци ташӑҫисене чӑрмав кӳмен. Вӗсем хальхи эстрада ташши тата джаз-модерн номинацисенче виҫҫӗмӗш вырӑнсене тивӗҫнӗ. Жюри членӗсем ӑста хореографсем, профессорсемпе академиксем. Фестиваль вӑхӑтӗнче ачасем ӑсталӑх класӗсемпе экскурсисене, зоопарка ҫитсе курнӑ. Ҫапла майпа ушкӑн та ҫирӗпленнине, тавракурӑм та аталаннине палӑртаҫҫӗ вӗсем.